Awi bafethu. Ke fresh siya mona. Nxase ya ko nna hantle ke sister la ka le nkgogile la re ngwana ko gae a reye wa le bona le wena le bua holo le tsamaya ka tsela batho ba mpona ko tseleng ba tjho gore ba re tsamaya le mang a le mobiso yena le montla mo re kopana le chomi ya kanyana re mmona tlhatswa kara ra mo grunta yawe ntjaka kopana le ka mo saeteng wa bona re sa tsamaya tsela e sa letelle fele sa letelle wa bona le ena o sa bua a felle ke mo ratela ntho sister la a felle yena shemo ha e ge ba fetse mo ne se re kene chemist a re ngwana ko ga ke batla pidisi tsa HIV ka ra wena re ke tla kwa tla di head cotton ba re botsa gore di a setse re tswa kwale mmona o pila mara sister la ka shemo ba fetse yena o pila shemo o mmatlang text wa tseba gore o tla ntshola kae ba fetse re sa tsamaya o bona ra feta ba mpotsa ntle ke ngwana mfeto o ya